Кашни ҫын лайӑх та йӳнӗ тавар туянма тӑрӑшать. Пахалӑхсӑр продукци лавккасенче те, апатлану вырӑнӗсенче те пулмалла мар. Анчах та саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем тупӑнаҫҫех. Сентресем ҫинче усӑ курмалли тапхӑрӗ вӗҫленнӗ е пахалӑх тӗлӗшӗнчен юрӑхсӑр тавар тӗл пулать. Промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси сӗт-ҫу, аш-какай пахалӑхне тишкернӗ, эмелсен ҫаврӑнӑшне тӗрӗсленӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Организма сиен кӳрекен хутӑшсене палӑртас тӗллевпе Чӑваш Республикин гигиенӑпа эпидемиологи центрӗ 5 уйӑхра 5000 ытла ҫимӗҫе тӗрӗсленӗ. Ытларах чухне улма-ҫырлара нитратсем тупса палӑртнӑ. Аш-какай, сӗт-ҫу юр-варӗ, кулинари апат-ҫимӗҫне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрӗслевҫӗсем тӑватӑ пӗрлешӳре пахалӑх кӑтартӑвӗсене тивӗҫтермен аш-какай продукцийӗ тупса палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пӗр предприятин сӗт-ҫу таварӗн пахалӑхӗ тивӗҫтермен. Выльӑх-чӗрлӗх таварӗ яланхилле ветеринари тӗрӗслевӗ витӗр тухать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 33 пине яхӑн экспертиза хучӗ ҫырнӑ. 28 пин тонна яхӑн аш-какая, 3 пин тонна яхӑн пулӑ продукцине, 250 пин тонна яхӑн сӗт-ҫу юр-варне, 104 миллиона яхӑн ҫӑмарта тӗрӗсленӗ. Пахалӑх кӑтартӑвӗсене тивӗҫтермен, ҫыннӑн сывлӑхне сиен кӳме пултаракан продукцине тӗп тунӑ. Фальсификатлӑ, контрафактлӑ эмелсем аптекӑсен сентри ҫине, каярах вара туянакан патне ан ҫитчӗр тесе эмел ҫаврӑнӑшӗ те тимлӗхре пулмалла. Кунта та саккуна пӑсакансем пур. Сывлӑх сыхлав тытӑмне тӗрӗслекен федераци службин Чӑваш Енри ертӳҫи Татьяна Аносова палӑртнӑ тӑрӑх, коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта ултӑ хутчен тӗрӗслев ирттернӗ. Ҫитменлӗхсене шута илсе икӗ хутчен асӑрхаттарнӑ, виҫӗ протокол ҫырса явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.